Muli bwanji nonse konse komwe muli mdziko lino la South Africa komanso maiko ozungulira dziko la South Africa? Kunena za ine, ayi ndithu, ndili bwino. Allah Namalenga, Mulungu wakumwamba amene ndithu adalenga china chilichonse kuchokera ku thambo lakumwamba mpaka dziko lapansi, amene ndithu wandisamalira bwino. Ndabwera pano ine wanu yemwe uja, Professor Dr Nduna, the voice of the voiceless, muyankhuliri kwa anthu amene ndithu satha kuziyankhulira mwa iwo okha. Ndabwera pano malingana ndi zimene zachitika masiku 2 atatu apitawa mu mzinda uja wa Pietermaritzburg, kumeneko ndi ku Durban, pa nkhani imene ndithu anthu okwana 6 adaphedwa, kuphedwa momvetsa chisoni, kuphedwa kolilisa, kuphedwa kumene ndithu kotsautsa, kuphedwa ngati njoka, kuphedwa ngati agalu, kochita ndithu kugendedwa ndi miyala komanso kumenyedwa ndi mitengo mpaka na kumwalira tapya. Akuluakulu, nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni, yolilisa komanso yosakhala bwino. Pachitikeni zimenezi ndakhala ndikumvetsera, kuyang'anira makanema, kuonera ma audio komanso kumvetsera mu ma social system, ma social media, kupezeka kuti ndikumvetsa only amene ali ngati meya wa mzinda wa Pietermaritzburg ndi amene ndithu akuyankhulapo pang'ono kunena kuti akufuna ndithu chilungamo chipezeke kwa anthu ophedwa amenewa, kuti anthu amene achita chimenezi ndithu amangidwe. Komano zimene zikundidabwitsa kwambiri, zimene zikundipeza kuti zomvetsa chisoni, kunena kuti dziko la Malawi palibe chimene likukamba. Dziko la Malawi limene ndithu laluza anthu okuposa 6 silikukamba china chilichonse pa nkhani imeneyi. Ine ngati voice of the voiceless komanso muyankhuliri kwa anthu amene satha kuziyankhulira mwa iwo okha, ndabwera pano kunena kuti ine ndikufuna chilungamo chidziwike. Ine komanso mabanja amene ali ofedwa komanso dziko la Malawi likufuna ndithu papezeke justice kwa anthu ngati amenewa. Si dziko la Malawi lokha, komanso maiko onse ozungulira dziko la South Africa likufuna ndithu papezeke justice kwa anthu amenewa amene aphedwa okwana 6. Dziko la Malawi, ndikudziwa kuti kukanakhala kuti anthu amenewa amene aphedwawa zidali ngati nduna kapena ma MP oyimira Nyumba ya Malamulo ndikuphedwa ngati mmene aphedwera anthu amenewa, ndikudziwa kuti dziko lino likanakhala litadzaza ndege zochokera mdziko la Malawi kuzafufuza bwino kuti anthu amenewa aphedwa motani, ndipo akanapezeka kuti papezeke chilungamo chake. Koma chifukwa chena kuti anthu amene aphedwawa ndi anthu osauka, anthu amene ndithu sali mu system yokwanira makamaka pa zachuma, ndi chifukwa chake kuli chete. Ngakhale boma la Malawi silikutakataka, silikufufuza china chilichonse chokhuzana ndi anthu amenewa. Ife sitingagone, ife sitigona ndipo sitisiya pompa mpaka na boma la Malawi litachitapo kanthu. Likanakhala kuti zimenezi ndi nduna, ndithu boma la Malawi likanawononga mamiliyoni, ndalama zambirimbiri, kubwera kuno ku South Africa kuzachita kafukufuku kuti anthu amenewa amwalira motani ndipo aphedwa motani, ndipo pakanapezeka chilungamo chenicheni cha anthu amenewa, ndipo anthu amene achita zimenezi ndiye kuti akanayenera kuti amangidwe. Koma chifukwa choti ndi anthu osauka amene ndithu satha kuziyankhulira mwa iwo okha komanso alibe mphamvu zoti angathe kuziyankhulira mwa iwo okha, chifukwa chake boma la Malawi lili chete, silikupanga kanthu. Ngakhale president amene wa dziko la South Africa, wa dziko la Malawi, palibe chimene wayankhula pa imfa ya anthu amenewa, imfa yomvetsa chisoni, imfa yolilitsa, imfa yosachita bwino, imfa yochita kuphedwa ngati mmene amapherera njoka kapena kuphera zinyama zija zili zolusa. Akuluakulu, timve chisoni komanso tigwidwe zanzi pa nkhani ngati zimenezi, imfa ngati zimenezi. Ine komanso dziko la Malawi, makamaka kwa anthu amene ndithu ataya miyoyo ya achibale awo amene aphedwa mdziko lino la South Africa, tikupempha boma la Malawi kuti lichitepo kanthu makamaka pa imfa ngati zimenezi. Tikamati kuchita kanthu, lifufuze bwino. Boma la Malawi litumize anthu amene amatha kufufuza za imfa yochita kuphedwa mdziko lina. Ineyo chimene ndikufuna kudziwa, kunena kuti kodi ngati pali lamulo dziko lonse lapansi kapena mu Africa lonena kuti Munthu akapezeka mdziko la muno mwa Africa opanda mapepala, anthuwo aziphedwa. Ngati lamulo limenelo lilipo, ndiye kuti ayi, ine kwanga kukhala kungolira. Koma ngati palibe lamulo lonena kuti anthu akapezeka mdziko la eni opanda mapepala anthuwo asamaphedwe, ndiye kuti tikufuna chilungamo chioneke, chilungamo chidziwike. Anthu amenewa ndithu pakhale justice ya anthu amenewa, ndipo mizimu yawo iwuse mumtendere. Dziko la Malawi likanakhala kuti mmene ndanenera kuti zinali nduna kapena anali ma members a parliament kapena munthu wodziwika wazichuma, ndiye kuti likanalowa ku parliament nthawi yomwe ija kufufuza, kukambirana kuti tipange bwanji kuti imfa zimenezi kuti afufuze bwino. Ndikudziwa kuti pali mabungwe ambiri amene amayimira anthu osauka komanso amene amayimira ufulu wa anthu. Pali human rights, komanso ndikudziwa kuti pali mabungwe ngati United Nations, komanso pali ngati mabungwe aja amati SADC. Anthu amenewa ntchito yawo ndi chani? Ntchito ya anthu amenewa ndi chani? Angokhala chete, palibe chimene akukamba, palibe kafukufuku wina aliyense amene akupanga, kukhala ngati zimene zaphedwazo ndi zinyama zakuthengo, si anthu ayi. Akuluakulu, timve chisoni, timve chisoni, komanso timvere chisoni manja awo anthu amenewa kuti aluza azibalawo, aluza miyoyo ya anthu amene ndithu anayenera kuwathandiza pa mawa, aluza ndithu adzitsogoleri ammawa, aluza ndithu anthu amene anayenera kuti aziwasamalira pa nthawi ndi nthawi ya moyo wawo. Koma anthu amenewa ayi ndithu, achita kuphedwa ngati njoka, kuphedwa ngati agalu, kuphedwa ngati nyama zolusa. Sindigona, sindikhala chete ngati zezi zikamachitika. Tikuona ndi maso, si nthano ayi, koma ndi zochitika zimene zachitika mdziko la South Africa, pamene boma la Malawi langokhala chete, osatakataka, osachita china chilichonse. Akuluakulu, nkhani imeneyi ndikufuna kuti ifike kwa wina aliyense kuchokera mdziko la South Africa komanso mdziko la Malawi komanso maiko ozungulira dziko la South Africa. Komanso ndikupempha kuti audio imeneyi ipite kwina kulikonse mpaka na ikapeze anthu amene akugwira ntchito mboma, ikapeze amene ali na mang'ong'olo wa dziko la Malawi amene amadzitcha kuti ine ndi president. Kapena ngati president akuopa, chifukwa chena kuti ndikudziwa mwina akuopa president kuti ayankhule pa nkhani imeneyi, chifukwa chakuti nayenso moyo wake akudalira dziko la South Africa kumene amatengako mankhwala achithandizo. Pompano pompano adali konkuno ku dziko la South Africa ku Garden City kuzalandira chithandizo. Ndiye ngati akuopa kunena kuti akati ayankhule pa imfa imeneyi ndiye kuti atsekera kubwera kusatenga mapilisi kuno South Africa, ayi ndithu, a president, ife tikukupemphani kuti nkhani ya imfa imeneyi ya anyamata amenewa 6 amene aphedwa mosausa, amene aphedwa ngati mbuzi, amene aphedwa ngati zinyama anthu, nkhani imeneyi, a president, tikupempha a Professor Arthur Mutharika, nkhani imeneyi unikirani bwino ndipo mutumize ma agent amene afufuze nkhani imeneyi ndipo papezeke chilungamo chenicheni, alandire justice anthu amenewa. Usangokhala chete ndithu, a president, tikupempha, komanso nduna za boma, komanso ma MP, wina aliyense amene akudziwa kuti ali ndi mphamvu kuchokera mboma komanso anthu amba, nkhani imeneyi tikupempha kuti ndithu muione bwino, ifufuzidwe, ndipo anthu amenewa amene achita chimenezi tikupempha kuti amangidwe. Sitikhala chete iyayi. Ine ngati voice of the voiceless sindikhala chete, sindikhala chete iyayi mpaka na patapezeka chilungamo cha anthu amenewa, kuti alandire chilungamo chake, kuti anthu amene achita zimenezi ndithu alandire chilango, anthu amene achita zimenezi alandire chilango. Ndipo ndikupempha kunena kuti boma la Malawi litumize, ngati mmene latumizira mabasi kuzatenga anthu amoyo, litumizenso basi yonena kuti itenga anthu amenewa, anthu amene aphedwawa, kuti ayikidwe ku dziko la Malawi, ndipo kuyikidwe chiliza kunena kuti anthu amenewa ndi amene nthawi yakuti yakuti, chikhale ngati chikumbuso kuti nthawi yakuti, chaka chakuti, tsiku lakuti, Malawi inaluza anthu okwana 6 kuphedwa mdziko la South Africa. Ndiye ndikupempha zimenezi, audio imeneyi ipite kwa wina aliyense kuchokera kuno ku South Africa, dziko la Malawi komanso maiko ozungulira dziko la Malawi, ifikirenso nduna zonse za boma komanso ma MP, komanso ifikire Malawi wina aliyense amene akupezeka mdziko la Malawi komanso mdziko lino la South Africa. Akuluakulu, tisangokhala chete pamene anthu tikutaya anthu miyoyo yawo mu nkhani ngati zimenezi. Palibe lamulo mdziko lonse lapansi kunena kuti pakapezeka anthu akukhala mdziko lina, anthu opanda mapepala, ndiye aphedwe. Ngati malamulo amene walipo, ayi ndithu. Ndiye kuti atidziwitsa. Koma ngati palibe, tikupempha chilungamo chioneke. Tikupempha kunena kuti anthu amenewa mizimu yawo iwuse mumtendere ndipo chilungamo chenicheni chioneke. Boma la Malawi, musangokhala phi, musangokhala chete kudikira kuti anthu enanso azikhala kuphedwa, koma ndikupempha boma la Malawi lichitepo kanthu pa imfa zimenezi za anthu 6. Ndipo ngati sizichitika zimenezi, ndiye kuti boma la Malawi muyenera kukhala chisokonezo. Boma la Malawi mukuyenera kukhala chisokonezo ngati zimenezi sizichitika, ngati boma la Malawi silichitapo kanthu kwa anthu osauka amene aphedwa mdziko la South Africa, anthu 61. Ndiye kuti boma la Malawi kukuyenera kuti kukhale chisokonezo cha mphamvu chija. Boma la Malawi kukhale chisokonezo mpakana ndithu boma la Malawi litatumiza ndithu ma agent oti afufuze za imfa imeneyi ya anthu 61. Kunena za ine, ayi ndithu, ndikatero ndibweranso ndi zina mpaka pokapoka nditapeza chilungamo chenicheni cha anthu amenewa, tapeza chilungamo chenicheni kuti anthu amenewa alandira ndithu justice yoyenera, osati chifukwa choti ndi anthu osauka, koma alandire justice ngati munthu wina aliyense, munthu wina aliyense mmene amalandirira chilungamo. Basi, mwakoma nonse. Ine wanu wanu, Professor Dr. Anduna. Malume, ndikuyankheni chonchi. Zimene zikuchitikazi dziko la Malawi, chifukwa chena kuti tili ndi tilibe president wamphamvu, chifukwa chena naye president wake yonso amadalira kupempha kumayiko ngati amenewa, ngati dziko lino la South Africa. Ndi chifukwa chake zikuchitika zimenezi. Palibe dziko lino lapansi lamulo lonena kuti munthu akapezeka mdziko la eni opanda mapepala munthu aphedwe. Lamulo limenelo palibe. Ndipo ngati a president sakuchita kanthu pa zimenezi, ndiye kuti tikuyenera ife wanthu kugwiritsa ntchito mphamvu ngati mmene akugwiritsa ntchito mphamvu anthu amuno mu South Africa pothamangitsa anthu aku ena mdziko lino komanso kuwapha anthu ena mdziko lino. Ndipo ngati a president sakuchita kanthu, ndiye kuti anthu amba akuyenera kuti atenge udindo ngati mmene akutengeranso dziko lino la South Africa. Tikuyenera kuti ife Amalawi titenge udindo wonena kuti president ngati sakugwiritsa ntchito udindo wake, mphamvu zake, ndiye kuti akulephera pamenepo. Ngati president sakuyankhulapo kanthu pamene anthu ake akuphedwa, ndiye kuti president yo ali chabe. Pakuyenera kuti anthu tionese mphamvu ngati anthu wamba, tionese mphamvu kulionesa boma kuti ifenso ndi anthu, tili ndi mphamvu zoti titha kugwiritsa ntchito pa nkhani ya president. Zomvetsa chisoni kwa basi, anthu akuphedwa mdziko la South Africa, koma president wa dziko la Malawi sakuyankhula kanthu, nduna za boma sizikuyankhula kanthu, ma MP sakuyankhula kanthu. Zimenezo zomvetsa chisoni kwambiri, komanso zosachita bwino ngati boma la Malawi limene ndithu silikumvekapo china chilichonse pa nthawi imene anthu akuphedwa mdziko la South Africa. Anthu akubwera kuno South Africa chifukwa cha umphawi komanso chifukwa cha poor economic ya dziko la Malawi. Sikuti akungonyamuka kuti akupita kubwera kuno chifukwa chosangalatsidwa kuzakhala kuno, koma chifukwa chena kuti dziko la Malawi economically silili bwino, chifukwa chake anthu akupezeka kuno. Ndiye ngati kuno akuphedwa, boma la Malawi linayenera kuchitika kanthu, linayenera kufufuza bwino, kutumiza ndithu ma agent amene ayenera kufufuza imfa zimenezi, komanso ayenera kuti anthu amenewa ayenera kuti ndithu amangidwe. Palibenso kuchitira mwina. Ndipo president ngasakuchita zimenezi, ife ndithu ndi bungwe limene likupangali, ndiye kuti enforcement iyenera ndithu mpaka na ku Malawi kumene ndithu kuchitike ndithu zipolo, zichitika ndithu zipolowe pameneponso. Sindikuchosera ndipo sindikuchitira mwina. Ku Malawi kuchitika zipolowe, ndipo tili ndi mabungwe kuchokera ku Malawi komanso mpaka kuno South Africa. Ndipo president ngasakuchita kanthu, ndipo ma audio athu ngasakuagwiritsa ntchito, ndiye kuti ku Malawi kuchitika zipolowe, ndipo zipolowe zimenezo zakhuza mpaka na olemekezeka a president athu Arthur Peter Mutharika, chifukwa chakulephera pa ntchito yawo. Kukalamba mwina ndi kumene kwachitisa kuti asapezeke akupanga. Ife timaganiza kuti mmene abwera kuno ku South Africa afikira nkhani imeneyi ya xenophobia, kapena afikira chifukwa chakuti Amalawi ambiri akuzunzika dziko lino la South Africa, pamene iwo anafikira nawonso chithandizo chawo cha nthenda yawo ya mtima, nthenda ya sugar. Ndiye zomvetsa chisoni kwa basi kuti tili ndi president amene ali weak kwambiri, makamaka pakafika pa anthu amene anamuvotera. Anthu amene anamuvotera, anthu omwewo akuphedwa, koma iye wangokhala pyatalala osapangapo china chilichonse. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwa basi imeneyo. Ndiye iyayi, basi, Mulungu alipo. Tiona zotsatira zake. Zikomo kwambiri.